Ibá APN Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aññí Abdul Hái, aijja 22 tarík Novembor 2018, bicibbar. Aijjar hóboror headline. Rohingya ókkolóre wapes decót mare fargaráile decítta hók taráre furafur di za foribóu buli Malaysiar Foreign Ministeror boyan. Malaysiar mare asé dé Rohingya ókkolóre lekáfora goráibar entezam gorér KS Relifor torfóttun. Indiyar mare sára loiyé dé Rohingya ókkolóre bolazuri Bormát fargaráibolla entezam gorér Indiyar hókumote. Butidongor mare asé dé Rohingya ókkolóre Mogor zulúm ar Yengunottún wapes fargarái diyé dé hítararé gosáiye NVC. Hóboror details. Bormár zulúmoré bordac gorí nofariyóre Bangladecór mare 10 lákor uore Rohingya ókkol sára loiyé dé hítararé wapes nizor decór mare liza foredde óite gile tarár decítta hók asé dé híinoré furafur goríyoré diyoré wapes Bormát liza foribóu buli Malaysiar Foreign Minister Datuk Saifuddin Abdullah hoóde híbaye hoiyé dé hían zana giyé. Ar Rohingya ókkolóre wapes nozaibár agottún hítarar decítta hók ziín asé híinoré furafur citizenship zodi Bormár hókumote guarantee dedde óite gile tará Bormár mare zaiyóre ikká uikká lorasora aza beggílin asán ói zaibói, ar lekáfora goríbar, ham hozzo goríbar beggílla asán óibo dé híanolla foóila sáator mare Rohingya ókkolóre wapes fargará foredde óite gile taráre furafur decítta hók di za foribóu buli hoiyóre hoiyé dé hían zana giyé. Aró híbaye hoiyé dé Malaysiar torfóttun Rohingyar mamela yiánoré bicí cúndor goríyoré saái táikke ar mamela yián cántir saáte héfazotor saáte ófan goríyoré Malaysiar hókumote furafur kucíc gorí zaibou buli hoiyóre hoiyé dé hían zana giyé. Ar héndilla zibá néki Malaysiar Defence Minister Mohammad Sabu hoóde híba Thailandor mare giyé dé héçe 2019 lóti zibá néki Thailandor Foreign Minister ASEAN dec ókkolór uggwá hísafe zimmadari goríbou dé héçe Rohingyar mamela yiánoré cúndor goríyoré zimmadari loiyóre asanir saáte cán goríbolla dorhás goijjé. Ar ziín néki Rohingya ókkol Thailandottu dá Malaysiar mare asé híinoré yó wapes nizor decór mare foóñsai dibolla ekkán sóiyi mouka niyalaibóu buli hoiyóre hoiyé. Ar ziín néki Rohingya ókkol Bangladecór mare zaiyóre sára loiyé hítararé yó izzotor saáte héfazotor saáte furafur hók diyoré nizor góror mare foóñsai dibolla buliyóre ASEAN dec ókkolór lidar hísafe Thailandor Foreign Ministere mamela yián cán gorónor mare furafur kucíc goríbolla dorhás goijjé dé hían zana giyé. Aró híbaye hoiyé dé ziín néki Rohingyar mamela asé hían decór bútoror mamela noó, hían dec bidec loi taalukat ói giyé goi dé. Kiyólla hoilé becá-becí Rohingya ókkol Thailandot, Malaysiar mare asé dé héndilla sára loiyé dé hítararé yó wapes fargarái doonnán ASEAN dec ókkolór zimmadari boni giyé goi dé híanolla buliyóre Rohingyar mamela yiánor mare cúndor goríyoré sóiyi fáisala ókkol goríba buli acá gorír buli hoiyóre dorhás goijjé dé híano zana giyé. Kiyólla hoilé yar age ziín néki ASEAN dec ókkolé Singapuror mare 33 nomboror miting óiye dé héçe ziín néki ASEAN dec ókkol asé hítara Rohingya ókkolóre wapes aníbar babote modot ókkol goríbou hoiyé dé, zeén tará zulúm goijjé hítararé sáza dibolla honókkán nam zikir nógoré, kintu zibá néki Bormár bútottún inquiry commission banaiyé híba loiyóre cúndor gorí goródde óite gile Bormár hókumotor furafur sáñti di zaibou buli hoiyóre héndilla yar agor zibá néki Singapuror Foreign Minister Vivian Balakrishnan hoóde híte hoiyé dé héndilla asé. Ar 33 nomboror miting híba mare yó honókkán Rohingyar mamelar uore sóiyi fáisala nóniyolé dé híanolla buliyóre Thailandor Foreign Ministerore dorhás goijjé dé híano zana giyé. Ar héndilla Malaysiar mare zaiyóre sára loiyé dé Rohingya ókkolór bútottún kessú Rohingya ókkol ziyán néki Saudi Arobor Malaysiar Kuala Lumpuror mare asé dé Saudi school buli hoiyóre híanor mare lekáfora goráibar babote mocora goríbolla KS Relifor torfóttun uggwá tim goto fóoru giyé dé hían hóbor faa giyé. Ar hítarar entezamor mare 1680 zon foijjonto Ruáingar fuaindóre lekáfora goráibou, 2500 foijjonto mastor loibou. loibó, ar sóuwa foijjonto ham goróya loibó, kulaháli híinor mare thiañ hóssa goríbou de 3,60,196 dholar foijjonto KS Relifor torfóttun modot goríbou de hían hóbor faa giyé. Ar héndilla Bangladecór mare sára loiyé de Ruáingga ókkol ziín niki asé hítararé yó lekáfora goráibolla buliyóre Ailenor torfóttun modot ókkol goríbou hoiyé de hían hóbor faa giyé. Ar zibá niki Ailenor Foreign Minister Simon Coveney hoóde híbaye midiya ókkolóre hoiyé de hondilla hoilé añára Ruáinggar mabolar mare ziín niki Bangladecór mare sára loiyé hítararé izzotor sáte hefazotor sáte wapes nizor góror mare foóñsaibolla buliyóre Ailenor parliament membar ókkol loiyóre mocora goijjé de héçe zibá niki uggúa Ailen parliament membar Moran O'Sullivan hoóde híbaye sual goijjé de héçe foreign ministere juab diyé de hondilla hoilé ziín niki Ruáingga ókkol Bangladecót sára loiyé hítararé izzotor sáte hefazotor sáte foóñsaibolla buliyóre Ailenor hókumotor torfóttun furafur toiyar ar den tará niki zulúm goijjé hítararé sáñza dibolla yó Ailenor hókumotor torfóttun furafur mozbutor sáte duniyar ziín niki komiuniti ókkole mehénnot gorédde asé hítarar fúañti lagatar sáñti di zaiyum buli hoóiyoré hoiyé de hían zana giyé. Ar ziín niki ehón Arkanor bútore Ruáingga ókkol asé hítara yó becá-becí tokolifor mare hítararé yó hána-finar modot ókkol foóñsaibolla buliyóre Bormár hókumot loi razinama ókkol gorír ar razinama gorídde héçe kamiyab óite gile taráre hána-finar modot ókkol foóñsaiyum. Ar ziín niki Bormá, Bangladec ar UNHCR, UN or dormiyanor mare ziín uggúa razinama óiye híin mozin Ruáingga ókkol zaibar ekkeda foóila hái, kintu Bormá dá Bangladece razinama gorí Ruáingga ókkolóre fargaráito saá de híinor mare añára razi nái, kiyólla hoilé UNHCR razi noó de híanolla, híanor mare UNHCR ottún mazé tákiyóre Ruáingga ókkolóre furafur hók diyóre Bormár mare wapes liza foribó buli hoóiyoré híbaye hoiyé de híano zana giyé. Héndilla ze Ruáingga gín niki 2012 baade lóti Bormár zulúmoré bordac gorí nofariyóre Indiyar mare zaiyóre sára loiyé hítarar hálot ehón becá-becí betala, hítararé Bormár mare wapes bola zuri fargarái dibolla buliyóre Indiyar hókumote becá-becí kucíc ókkol gorédde héndilla dahá zar. Ar ziín niki Ruáingga ókkol Indiya agagura asé hítarar ziín niki biometric sistem loiyóre dhata ókkol kolek gorér ar dhata kolek gorí lode híinoré Indiyar foreign ministaror átot dibó, ar bar hítara Bormár foreign ministaror átot diyóre Ruáingga ókkolóre bola zuri fargarái dibolla entezam gorédde hían Indiyattún kessú Ruáingga ókkole APN or mare hóbor zanaiyé. Ar héndilla becá-becí kemp ókkolor mare zaiyóre ziín niki Indiyar hókumotor zimmadar ókkol asé hítara bar-bar sará ókkol gorér, átor thip ókkol loiyóre hítara wapes zargói de hían hóbor faa giyé. Ar héndilla UNHCR or torfóttun refugee status olla tará kessú dorhásor fom ókkol sáin goríyoré UNHCR ore diyé de héndilla asé. Ar hítara ziín niki Indiyar mare Ruáingga ókkol asé hítara Indiyar hókumotor edde UNHCR ore kessú dhimand ókkol goijjé de hían hóbor faa giyé. Ar dhimand híin óilde hítara hoódde añára hudún Bormár mare bicí zulúm háiya koum ókkol, añára hudún Bormár decítta, kintu Bormár mare zulúmoré bordac gorí nofariyóre honó dhilla nizor jan basaibólla Indiyar mare toitta sára loiyé de añáráre Indiyar hókumote bola zuri node feçáiyo, kiyólla hoilé ehón Bormár mare lagatar manúic ókkol marer, haçer, híanolla buliyóre añára ehón wapes zaito nosai, kintu añára wapes zaiyum boi zettún niki añárar dhimand iín zodi fura ódde óite gile añára wapes zaiyum buli hoiyóre Indiyar hókumotor edde UNHCR ore hítara 12wan foijjonto dhimand goijjé de hían hóbor faa giyé. Ar dhimand híinoré ziyán niki Indiyar Jommu asé híanor mare Ruáingga ókkole APN or mare foóñsaiyé. Ar dhimand híin óilde ek nomboror mare Bormár hókumotottún Ruáingga ókkolóre inkar gorédde híinoré inkar nogoríyoré Ruáingga nam diyóre decítta kard diyóre Ruáingga hoóde híin alok uggúa Bormár bútore koum buli hoóiyoré fáisala gora foribó. Dui nomboror mare Bormár mare asé de Ruáingga ókkolór janor malor héfazot gora foribó. Tin nomboror mare ziín niki Ruáingga ókkolór mal doulot nuksan ói giyé goi híinoré wapes gunári diya foribó. Sair nomboror mare Ruáingga ókkol wapes zadde óite gile tarár nizor góror mare, nizor bíçar mare, nizor farar mare zai fara foribó. Fañs nomboror mare ziín niki IDP kemp ókkol Bormár bútore banaiyé híinoré bon goríyoré tarár ziín néki nuksan óiye híinoré gunári diya foribóu. Só lombor mare wafes fargarébar cómot mare UNHCR fúañti táka foribóu. Háñt nombor mare ziín néki Bormár bútore bekosúr Ruáingga ókkol dóri feláiye hítararé joldittú joldi eri diya foribóu. Añctho nombor mare ziín néki Bormár bútore dórmor azadi gorí diya foribóu, dabai ocút, lekáfora, lorasora, aáza híinoré furafur gorí diya foribóu. No lombor mare añárár bíça mare añárár gór wafes bañdí diya foribóu, añárár moósid ókkol, eskul ókkol, dhaktahána ókkol wafes bañdí diya foribóu. 10 nombor mare Ruáingga maiyafuaindór uore ziín néki otticari goijjé hítararé insáf diya foribóu. 11 nombor mare ziín néki militari zimmadar ókkol, fulic ókkol ar ziín néki Ruáinggar uore zulúm goijjé dé asé hítararé sáza diya foribóu. 12 nombor mare zedún néki añára dhimand goijjí híinoré zetodin foijjonto fura noó hétodin foijjonto Indiyar hókumote edde UNHCR or torfóttun añáráre Indiyar mare toitta sára dó buli hoóiyoré hítara dorhás goijjé dé hían zana giyé. Aró kessú héndilla Indiyar Rajistánottún tarár hálotor babote tarár nizor zubane hoiyé dé híinoré onorá nize fúniba buli acá gorír. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji, añí Hafez Nurul Amin, India, Rajasthan State, Jaipur zilattú. Hasanpura Hatua area r mazé añára táki. Koriban 90 family foijjonto así añára. Ere bútore 100 zon di asé de logbog mazé gura fuain táibo. 100 noóile 80 zon, 80 zon uore uore gura fuain tákibo ze. Baki balega de, endilla buzurg, endilla asé deri diya. Toi añára asé, alhamdulillah, bout bosór foijjonto ór. Kiyá 20 bosór to asé, kiyá to 15 bosór, kiyá to 10 bosór, 5 bosór, endilla ór giyé. Toi añára UN or support loi tákir, UN or tará refugee card banai di, endilla tákir. Yar baade ehón asé mane ki, fottí bosór bosór añára report ditam, tanar mazé entry goittam. Yar baade ere 3 mace ekbar ekbar report diya foitto tanar mazé. Mane entry hísabe diya foitto, honnúa giyé goi, honnúa aiccé, keén gore, keén no gore, beggún diya foitto. Yar baade to ere ehón asé, goto November loite cúru re, mac, ei November no, goto November, ek bosór agor hotá diya. Óde añára ebbar de form fill up goijjé, tuáñra to form in bóra foribo, kiyólla fusár dite añára. Ere hoódde ki tuáñra to form in kiyólla bóra foribo hoile, diba go, ze go foreigner zodi Hindustan ma goille hoódde gile, ibattún de asé visa ya passport táke. Toi e form ma zamo. Tuáñra to honó ekkán document nai de asé buli ere government to zana nai, gona nai. Ei hísabe toi ki gora foijje? Toi form bóra foribo, form bóijje tará. Bóri baade tará biometric system loi tará ham ibá goriyére giyé. Ar thík asé, di. Yar baade zaiyére ehón de asé yar uggwá form aiccé, ziba niki Bormat aiccé hoór. Ehón India mazé ziba Borma embassy asé, ibáre dhaiccé. Ibá ze form beggwá giya gorí diba lage. Har zaga location ma fosá diye, ibá zeçé zeçé Rohingya asé, state by state. Ére zehón form ibá bóra forer, to añára zin question lekísilam, hín añára lekí don óder. Toi ehón asé 32 cán question asé, ín beggín añárattú bóri óre diya forer. Bahár hál añára Hindustanor, Hindustanor kanun mote diya forer, bejjoti bóra fottú añára di ín beggún bóri. Dóri baade abar biometric system ot dikká gorí abar añára finger lor. Finger di, yar baade zaiyére mane abar ki? Yá abar hoóde form bóri diba, hoóde tinnó tinnó copy gora fore, ibá hoóde photo ibá no háçe, abar niya bóra fore, fer abar form bóri gore gore aiyóre sign lor, photo mari lor. Tará mane beci perecani zargoi bái, sisir mazé. Ar dase loiyóre ehón ibár mazé añára koumottú dhor yá beci ói giyói de ki, Borma lega to ma deikké, ehón sidiba Borma fosáibo. Itará agottú añára Dilli embassy ma zaibo, Dilli embassy ttu Borma zaibo, Borma ttu ibá verification goribo saibo. Sai baade sidiba itará ki goribo hoile, basibo Bormar óile no, to Bormar óile motor abar di félaibo, edo mane Bormar, edo mane no solir. To e hoile Borma gun Borma ma magibo, hétar ma di félaibo. To añára dase dec halot, halot thík no óite, añára héçe zaiyóre bala gori diyóre, añára halot beci háraf ói dahá zar. Sisiyar mazé añára bái ende beci beci dhorar. Beci beci óile beci, beci beci dhorar. Ehón dase ehón to gatti bosta bandiyóre zaibolla gori sar. Ehón manúic hoikka zaibo beci baba sintat goijje. Maincóttu na ham bor asé, na hána fina asé, e halotor mazé giyói bái. Toi beci noóile muktasar mikká gorí añárar mojburan hálot yián ekká gorí onora tulí bóli acá gorí. Házir añí tulí zonar moksód yián. Koumoré fúnaibar moksód beggún ekká dua goríbo, háir yiánolla ekká gorí asé, tará hañsé zanaibálla bóli request. Ar zedún bái ende añárar message fúnibo, un beggúnor ekká aros, añárálla dua, añárálla ekká dua goríbo, házir Hindustanolla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Héndilla Bormar zulúmoré bordac gorí nofarí ze Ruáingga gín néki dec bidecór mazé zaiyóre sára loiyé hítararé duniyar precaror zoriya wafes loiyum buli hoóiyoré ikrar gorér, kintu ziín néki ehón Arkanor bútore asé hítararé becá-becí zulúm gorédde héndilla daházar tarár mal doulot ókkol nuksan gorér, ar ziín néki Ruáingga ókkol asé hítararé bidecítta thóraibólla becá-becí kucíc gorédde héndilla daházar héndilla bóti dhoóñr Kiyadoinga fara hoóde híanor mazé 21 tarík Novembar 2018 din asóror baade Nouwa Ruáingar dánor fárare kessú Mok ókkol aiyóre furai diyóre giyé gói de hían hóbor faa giyé. Ar héndilla ziín néki Ruáingga ókkol asé hítarra ziín néki dán ókkol aldol goríyoré bosóttiya duk gorí honó dhílla dán dai baade dola goijjé. Ar héndilla duk gorí dola goijjé de híinoré hítara hái nofaré fán héndilla duk tokoliforé bordac gorí nofarí oinno mikká sára loibólla mojbur ói zagói fán. Ar hítara zaga híinoré háli fadde óito gile Moge becá-becí kúci ór ar Ruáingga ókkolóre decóttun hótom gorí felibólla hókumote fare ziín néki Mogor fuain ókkol asé hítara kucíc gorédde héndilla daházar. Ar héndilla ziín néki 2012 lóti IDP kemp ókkolor mazé Aikaf thaunor mazé asé de hítara yó kemor bútore tokolif ókkol bordac gorí nofaríyoré oinno mikká zaiyóre honó dhílla sára loigói buli hoóiyoré buth loiyóre nizor janoré dé forba nogoríyoré oinno mikká zadde hítararé tel fúronor zoriya Yenguwor mazé honó dhílla óijje gói de héçe ziín néki nebi ókkol asé hítara dóriyoré toitta diyé din raikkíl arekbar hítararé wafes Aikkafor mazé foóñsai diyé dé hítararé arekbar ziín néki Aikkafor Laoka Uzi thana asé héttun taráre NVC kard ókkol bola zuri gosáiye dé hían kemottún kessú Ruáingga ókkolé APN or mazé hóbor zanaiyé. Aró hítara hoódde añára eçé zulúm iínoré bordac gorí nofaríyoré oinno mikká zaiyóre sára loibólla kucíc goijjílam, kintu añárár bodkismoti Bormár mazé wafes aá foijjé, wafes aiccí mottor añáráre bidecítta banaiyé, NVC kard ekkán ekkán añáráre gosáiye, añárár kismot becá-becí fáça héngoiyóre kemottún Ruáingga ókkolé APN or mazé hóbor zanaiyé. Ar NVC kard iín añárár honó hazor noó, kiyólla hoilé añárár Bormár decítta, Bormár decítta de híanolla bóliyoré NVC kard iínoré Bormár hókumote añáráre bola zuri gosáiye dé añára noloiyó nofarí, añáráre mari félibou buli hoóiyoré dómki diyé dé híanolla bóliyoré añáráttun iín luwa foijjé buli hoóiyoré kemottún Ruáingga ókkolé APN or mazé hóbor zanaiyé. Añárár hóbor gín saiyó dé híanolla becá-becí cúkuriya. Añárár hóboror muúntu saité mone hoó dé óite gile añárár YouTube channel ó subscribe goró, Facebook page oré like goró, Twitter oré follow goró. Añáráttun honó hotá golti óile comment gorí hoibá buli acá gorí. Aijjar hóbor óilde dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.